Sa ti te che lo kriya hư lệ phu khó lo bu ta về khe ni cứ che khó lo o mới mới phê là che o hak he ga phu ga ka cho no yo về ni ma ye che ko o le mới tin ni ha le do sha ve ga tu yo ni cứ che te ya ve che ke mi cứ chi le nga hu bo ni ma lu me ge ya ke chu chu tai tai ve che ke Jesus Christ gu lo ta ve te ni bo nga hu kha pe ve che ke che lo kriya hư lệ phu khó lo bu ta về khe ni cứ che khó lo o mới mới phê là che o hak he ga phu ga ka to no yo về ni ma ye che ko o le mới tin ni ha le do sha ve ga tu yo ni cứ chi le nga hư bo cứ te ya ve che ke mi cứ chi le nga hu bo ni ma lu me ge ya ke chu chu tai tai ve che ke Jesus Christ gu lo ta bơ te ni bo nga hu kha bơ ve che ke mi cứ chi le nga hu bo cứ te ya ve che ke mi cứ chi le nga hu bo ni ma lu me ge ya ke chu chu tai tai ve che ke Jesus Christ gu lo ta bơ te ni bo nga hu kha bơ ve che ke te ni bo nga hu kha bơ ve che ke